untaré mis obras con tocino porque no me las muerdas. Gongorilla, perro de los ingenios de Castilla, doce en pullas, cual mozo de camino. Apenas hombre, sacerdote y vino, que aprendiste sin Cristús la cartilla, chocarrero de Córdoba y Sevilla, y en la corte bufón a lo divino. ¿Por qué censuras tú la lengua griega, siendo solo el rabí de la judía, cosa que tu nariz aún no lo niega? No escribas versos más, por vida mía, aunque aquesta se te escriba, se te pega por tener el desayón y la rebeldía. Quevedo, a una nariz. Érase un hombre a una nariz pegado, érase una nariz superlativa, érase una nariz sayón y escriba, érase un pez espada muy barbado. Érase un reloj de sol mal encarado, érase una alquitara pensativa, era un elefante, érase un elefante boca arriba, era oído un asón más paralizado. Érase un espolón de una galera, érase una pirámide en Egipto, las doce tribus de narices eran. Érase un narcisismo infinito, muchísima nariz, nariz tan fiera, que la cara de Anás fuera delito. Calderón de la Barca, monólogo de Segismundo, sueña al rey que es rey, y vive con este engaño mandando, disponiendo y gobernando, y este aplauso que recibe prestado, en el viento escribe, y en cenizas le convierte la muerte. Desdicha fuerte, ¿qué hay quien intente reinar, sabiendo que ha de despertar en el sueño de la muerte? Sueña el rico en su riqueza, que más cuidado le ofrece. Sueña el pobre que padece su miseria y su pobreza. Sueña el que a medrar empieza. Sueña el que afana y pretende. Sueña el que agravia y ofende. Y en el mundo, en conclusión, todos sueñan lo que son, aunque ninguno lo entiende. Yo sueño que estoy aquí, de estas prisiones cargado, y soñé que en otro estado más lisonjero me vi. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Y el mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño y los sueños, sueños son. Subí con la suya. Miriam Sesto, monólogo de Hamlet. To be or not to be, that is the question. Whether it is noble in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and about your opposing emblem. Llevaría este dulce sueño a la más terrible de las pesadillas.
protegieran naves de piratas, así es que los tesoros que atiborraron las bodegas de su valor. Mal sueño.
aplauso a todos.